Assalamualaikum. So hari ini apa aku nak buat? Aku nak bagi tahu korang antara sebab-sebab kenapa akaun iShaven kita kena ban. Dan yalah, downline kita kan selalu ada yang kena ban. Macam downline saya pernah kena ban satu orang. Dia tidak tahu apa sebabnya, tapi dalam video kali ini saya akan terangkan lah kenapa akaun dia kena ban. Oke, sebab yang pertama adalah dia login dua akaun iShaven dalam satu telefon. So benda tu tidak boleh ya, sebab satu, apabila kita login akaun iShaven dalam satu telefon, serta merta pihak iShare akan tahu alamat IP address kita. Jadi kalau kita login dalam dua akaun dalam satu telefon, otomatis lah dia ingatkan kita ni main tipu, sebab kita buat multi account kan. Jadi perkara tu better elakkanlah, gunalah dua telefon yang berbeza. Ataupun kalau korang tidak telefon, korang boleh main satu account saja, jangan tamak, jangan buat multi account. Oke, yang kedua ni memang banyak yang berlaku lah, termasuk downline saya sendiri. Dia orang buat multi account banyak di bawah pengikut orang. Maksudnya macam mana? Oke, sekarang saya ada akaun saya yang satu, kemudian saya ambil link, kemudian saya ambil satu telepon, saya daftarkan satu persatu guna link ni. Saya daftar, kemudian saya buat satu task. Maksudnya apabila satu akaun kita buat task di bawah dia, kita akan dapat 5%, betul. So di iShaven ni, apabila kita downline kita buat satu task, kita akan dapat 5 atau 6 sen. Maksudnya kalau dia ada 3 task percuma setiap hari, maksudnya kita akan dapat dalam lebih kurang 18 sen satu hari, satu akaun. Jadi apabila dia buat sampai 10 akaun setiap hari, dia akan dapat RM1.80 kalau macam tu, RM1.80. Jadi bayangkan kalau dia buat 100 akaun setiap hari, berapa untung dia dapat. Jadi perkara tu senanglah kena di-tag oleh pihak iShare, dan itulah sebab dia kenapa banyak yang kena ban. Walaupun orang tanya apa sebab, tapi dorang tidak perasan kesalahan orang itu. Kalau korang pernah buat ni, better elakkanlah, sebab yalah, selagi akaun kita tidak kena ban, sayang akaun kita. Jadi kesalahan yang ketiga di sini, jangan biarkan akaun iShaven kita ini tidak aktif. Maksudnya, oke, hari ini kau nak buat, lepas tu 3 hari kemudian kau tak buat. Maksudnya di dalam 3 hari itu kau tidak buat task. Jadi bukan kita rugi, bukan kita untung, tapi pihak iShare bayar kita supaya kita kerja dengan ikhlas, kita buat secara bagus. Tapi bila kita skip, ini bukan faham lah, iShare kan mau untung. Jadi bila dia dapat downline yang macam tu, yang tidak serius buat satu kerja, siapa nak biarkan kan? Lagipun, tapi setahu saya, buat setakat ni tiada lagi lah downline yang malas, yang tak buat kerja free 3 task pun okey lah, sehari RM3, siapa nak bagi kan? So perkara ni rasanya jarang orang yang buat. Okay. Perkara keempat, jangan give up atau cancel task yang korang dah buat. So di sini saya tiada lagi yang task yang saya kena reject ataupun dokumen. Ada. Oh, di sini saya ada. So korang boleh tengok di sini. Saya ada cancel beberapa task, tapi dalam 28 hari bulan 9 lah. Masa tu saya baru mula-mula main, jadi saya tidak tahu lagi. So korang jangan cancel task yang korang sudah grab. So kenapa korang mau cancel atau
atau give up satu task tuh, padahal korang boleh nih ya. Oke, saya bagi contoh kalau korang dapat link yang tidak dapat buka, tidak dapat jam di sini, korang copy link tuh, kemudian korang paste di Google. Lepas di Google, korang boleh senang lah, korang boleh like, korang boleh follow, lepas tu screenshot dan upload macam biasa. Lagi satu, kalau macam task tu kosong, contoh video pengguna telah dipadam, korang screenshot je dan kemudian upload. Insya Allah dia akan bayar. Sebab tidak pernah lagi yang saya buat yang video kosong tapi tidak dibayar, dia akan dibayar juga. So kalau setiap hari korang ada satu cancel task, so dalam satu hari ada 3 task percuma, sebulan RM30. Tapi kalau setiap hari korang cancel satu task, korang akan dapat RM60 saja. Jadi better korang kumpul lah. Buat apa mau cancel kan? Oke, kesalahan kelima yang last lah saya rasa di sini. Kesalahan kelima adalah satu akaun bank untuk satu akaun iShareFans. Ini memang kebanyakan orang paham lah, tapi better ada downline saya yang bertanya juga, bolehkah kalau akaun adik saya guna akaun bank saya untuk withdraw? Better jangan. Sebab kenapa? Sebab entahlah, memang peraturan dia macam itu. Tidak boleh bank yang sama dalam dua akaun. Jadi kita kena ikut syarat lah. Kalau ada sebab pun korang boleh komen di bawah lah, apa sebab dia. Sebab aku pun kurang paham, jadi tapi elakkanlah buat benda ni kalau takut kena ban. Aku rasa untuk pengurusan withdraw nanti bila macam mana bila kita nak withdraw tu, dia akan ada masalah lah. Sebab ada dua nama akaun ACC iShareFans yang withdraw dalam bank yang sama. Jadi agak macam rasa macam ni lah, macam main tipu lah kan. Sebab kalau ialah orang, contohlah saya ada satu bank saja. Jadi bila saya buka satu akaun dan saya tahu boleh buat akaun lain lagi, boleh transfer dalam bank saya, jadi boleh je saya buat sampai 5 akaun, saya upgradekan semua, kemudian buat task setiap hari. Jadi rasa macam tak adil lah kan. Jadi kena limitkan satu bank, satu ACC iShareFans je. So tidak sebab lain, mungkin itu cuma rules yang ditetapkan oleh pihak iShareFans. Jadi kalau korang yang kena ban itu, saya ucapkan minta maaf lah kerana info pasal kenapa kita kena ban tu korang tidak dapat. Lagi satu saya nak tegaskan, apabila korang mau invite kawan-kawan korang kena guide dorang dari A sampai Z supaya dorang betul-betul faham dan tidak buat kesilapan. Jadi apabila dorang sudah buat kesilapan, siapa yang dia nak salahkan kalau bukan kita kan? Kita sebagai upline, kita kena bimbing supaya dia faham dan tidak buat kesalahan. So akaun saya ni saya main secara percuma saja, tiada keluar modal langsung. Korang boleh tengok hasil usaha saya sini tanpa modal saja ya. Jadi kalau korang boleh join di aplikasi ini, korang boleh tekan link di bawah, tidak ada masalah. Oke, sebelum saya akhiri video ni, saya nak mohon kalau video ini bermanfaat untuk korang boleh tekan butang subscribe dan loceng di sebelah dia tu, supaya saya boleh bagi informasi tentang aplikasi penghasil duit ni. Ramai yang cakap video ni scam sebab dorang kena ban, padahal itu kesilapan dorang. Saya main free okay aja, ada withdraw lagi. Saya ada 2 kali withdraw, walaupun sikit-sikit, insyaAllah membayar juga. So
Yang sudah sukses nih 219 pada 18/11, yang 21 hari bulan nih 200 tengah pending. Mungkin ada masalah sekarang, masalah withdraw. Dong kena inilah settlekan dulu baru lancar withdraw. Oke, sekian dari video saya. Terima kasih.